Haia, enw fi yw Catrin, a nes i ailsefydlu adran Geirwan ôl yn 2012 oherwydd roedd fy merch eisiau mynd i gael llyn. Mae Erwyn Ynys Môn yn cynnig gymaint o wahanol gyfleoedd i blant yn Ynys Môn, a rwy'n falch iawn o fod yr rhan ohono. Rwy'n hefyd wedi cael amrwyo brofedau fy hun wrth fi'r ryddoli gyda'r urdd, sef staffio teithiau lleol a tramor, gwirfoddoli yn yr steddfodau cylch a rhambath, a wedi gwneud lot fawr o ffrindiau newydd ar y ffordd. Mae'n blesar gweld plant a phobl ifanc yn mwynhau gweithgareddau'r urdd, a dwi'n meddwl fod gwaith yr urdd yn bwysig ofnadwy i gadw iaith Gymraeg yn fyw. Diolch.